Rızkıma tasallut eden köpek cezasını çeker. Kaldırın bakayım. Simon. Mekanında hırsızlar cirit atar senin ruhun. Bazen en güvendiği yerinden hançerlenirmiş insanlar. Sen de kilimlerini koruyun hırsızlar. Frenklere borçlandım. Biz buraya herkese rızk olacak bir iş için geldik. Lakin görürüm ki içinizde yaralarınız var. Şu masaya oturup el sıkışırsak bilirim ki işimiz o yaralarımıza merhem olacak. Uzatmanın manası yoktur Ertuğrul Bey. Simon. Ertuğrul Bey. Senin gibi dürüst bir adamı Aliyer gibi kıymetli bir beyi kırmak istemem. Buyur Ertuğrul Bey. Soframı hazırlandır. Jandarmayla konuşup mutabık kaldığınız meselelerin hepsini Simon'a anlattık Ertuğrul Bey. Ne istersin Simon? İlk önce az önce yaşanan tatsız hadiseden ötürü beni affetmeni isterim. Bu bizim nazarımız olsun. Yeni çıkacağımız yolda bizi kötülerin, fesatların şerlerinden korusun. Eyvallah. İşi yapacak tüm ortakları bir araya getirip el sıkışmalarını isterim. Candar Bey'in ve sizin talebiniz benim için gayet yerinde ve makul. Anlarım ki iki taraf da anlaşmış. Bize hayırlı olsun demek düşer. Gayrı bundan sonra bu işlerle kardeşim meşgul olacaktır. Şimdi de edeceğiz beyim. Onlara Vural'ın kim olduğunu göstereceğiz. Vay, Turgut Alp. Ertuğrul Bey'in açtığı yaralar nasıl oldu? Yaralarım iyidir. Lakin bu artık benim beyim değil. Senin ortağındır. Gayrı sen düşün açılacak yaralarını. Ne demek istersin? Bir kez avına tırnaklarını geçirdi mi etini koparmadan bırakmayan kurt gibidir Ertuğrul. Hava çıktı mı asla boş dönmez. Hele bir de sürüsüyle çıkarsa gittiği yerde ahmak bırakmaz. Daha açık konuş. Demem o ki ayağını denk at derim Vural Bey. Benim gibi seni de beter eder bilmiş ol. Bir ara seninle uzun uzun sohbet edip şu tecrübelerini dinlemek isterim. Eyvallah. Gayrı yerim burasıdır. Beklerim.
Konstantinopolis'i yakıp yıkan Papa'nın iplerine, kuzeyden gelen nice barbarlara karşı dimdik durdum. Bu uğurda oğlumu, karımı, nice adamımı kaybettim. Bu pazarı dişimle tırnağımla kazıyarak kurdum Ertuğrul Bey. Gördüm ki en zor şey, insanın yanında güvenebileceği yiğit ve dürüst bir adam bulmakmış. Ben de yıllardır obamla diğer diğer gezerim. Girmediğim cenk, görmediğim hainlik kalmadı. Kestiğim düşman kellelerinden kale olurdum. Ben de şunu gördüm ki, bu diyarlarda neredeyse kimseye güvenilmez. O yüzden pazarın içinde kadınlarımızı alplerim koruyacak. O yükün altına zaten girdim. Siz Türkler savaşmayı bizim altını sevdiğimiz kadar seversiniz. Savaş sizin olsun, altınlar da bizim. Gün gelecek, gezelerimiz altınla dolacağına, keşke pusatlarımız iş tutaydı diyeceksiniz. Huzurumuzu bozmayalım Ertuğrul Bey. Anlaşmanın tadına varalım. Var ya, masayı donatın. Aman şarap gelmesin. Müslüman misafirlerimizi gücendirmek istemeyiz. Ural Bey bu işe biraz bozuldu ha Ali abi. Sanmam. Vural Bey ticarette mahirdir. Aklını kullanacaktır. Görürüm ki borcunu ödemeden ziyafet çekersin Ertuğrul Bey. Borcum borçtur Ricardo. Hanıma gelip, bizzat masama gelip misafirlerime hesap soramazsın Ricardo. Altınlarını mı istiyorsun? Filip, ona altınlarını ver. Alacağın kalmadı Ricardo. Bundan sonra borcun banadır Ertuğrul Bey. Kilimhane çalıştıkça yavaş yavaş ödersin. Eyvallah. Er ya da geç, sadece bu pazarın değil, bütün Bithynia'nın hakim olacağını bilir miyim? Elbet o gün de gelecektir Amanda. Seni de haremime alacağım. Kaçak güreş olmayacak artık. Şimdi... O bana yere göğe sığdıramadın savaşçıyı bulasın. Artık önüme çıkan engelleri tek tek kaldırmak için cenge girmenin vakti gelmiştir. Buna otağındaki kardeşim dediklerim de dahildir. O tam bir baş belasıdır beyim. Ayağına dolanmasından korkarım. Sana ne diyorsam onu yapasın. Kazanmak için büyük bir işe giriyorum Amanda. Sen de hiç kazanmadığın kadar çok kazanacaksın. İstediğin nedir beyim? Kaya avratları bugün çalışmak için pazara gelemeyecekler. Bakalım Ertuğrul'un öfkesi kimleri yakacak? Benim bu işin ardında olduğumu kimse bilmemeli.
derman olan dostlarım oldukça yaralarımız da iyileşir. Gönlümüzde şifa bulur evvelallah. Yaraların iyileştiğine göre babana dönme vakti gelmiştir. Gayrı senin o bana dönmem bilesin. Bize pusu kuran kaçın kanını yere dökmeden aldığım her nefes bana haramdır. Her işin bir vakti vardır Turgut. Eskiden düşman bize pusu atsa intikam almak için can atan bir Ertuğrul Bey vardı. Şimdi ise her şeyin vaktini bekleyen bir Ertuğrul Bey. Bundan gayrı tabii senin, al benim bir Ertuğrul Bey. Saat bulasın. Kendine gelirsin. Şehitlerimizin kanı yerde kalmayacaktır bilesin. Gel Hamsi. Simon belli ki senden etkilenmiş mi? Baksana Burcu seni yerine aldı. Simon kimse için elini taşın altına koymaz. Elbette bir çıkar peşindedir. Bakalım benden bu altınları almak için nasıl bir yol izleyecek. Babam dediklerinde çok haklıymış. Senden öğrenecek çok şey varmış benim. Eyvallah. Eyvallah Ali Yer Bey. Ağabeyin rahat. Bu işe pek memnun olmadı. Onu idare etmek sana düşer. Abim deli ve taydır beyim. Lakin babam onu ehlileştirmiştir. Merak etmeysin. Ben tez babama gidip babama haber vereyim. Eyvallah. Selamlarımı söylersin. Eyvallah beyim. Yol açık olsun. Ertuğrul beyim. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Müsaaden olursa o bana gelmek isterim onu satmak için. Başımızın üstünde yerim var Tüccar Hasan. Lakin bizim oba senin dişinin kokuğuna yetmez. Ne bulursak kârdır beyim. Ben maldan ziyade süt, et, peynir almak isterim. Buyur gel Hasan bekleriz. Eyvallah beyim. Allah razı olsun. Selametle.
emniyeti bahanesiyle pazara sokacak. İçimizde bir hur gibi yaşamaları bizim için tehdit değil mi Üstad Simon? Ertuğrul'un sultanın casusu olmadığına inandım. Vazifemi yerine getirebilmek için ona ve savaşçı alplerine ihtiyacım var. Onun güvenini kazanmalıyız. Bizim sayımız az. Bütün bölgeyi, Türkleri de, Ermenileri de, Rumları da birbirine kırdıracağım. Bunun için iki şeye ihtiyacım var. İkisini de elde ettim. Ural'ın ihtirası ve Ertuğrul'un yiğitliği. İki obayı birbirine düşürdük mü ordumuzun işi kolaylaşacaktır. Ne vakit yola gideyim Üstad Simon. Hemen Midilli'ye doğru yola çık. Emredersiniz Üstad. Yolun açık olsun Şövalye Tristan. Konya'dan beklediğim haber hala gelmedi mi? Biz de dört gözle güvercini bekliyoruz. Babam ekmeğimi önce kendi kanımdan olanlarla paylaşmayı öğretti bana. Bir de senin şu yaptığına bak. Paylaşmayı bilmezsen çoğalamazsın abi. Nimetini bölüşmeyenin ne dostu olur ne de müttefiki. Bu boş lafları tahsil edesin diye mi gönderdik seni Şövalyer? Babamızın, ailemizin rızkını neydi belirsiz bir herife peşkeş çekilmesine göz yumarsın. Babam senin yüzünden obamızın başına gelecek bir felakete mani oldu abi. Ola ki Ertuğrul Bey, Alplerinin başına gelenleri senin yaptığını öğrenseydi. Ha? Babam verdiği kararla obamıza yiğit bir müttefik de kazandırdı. Abi. Sakın ola bir yanlış daha yapıp canımızı yakmayasın. Yazık. Yazık! Bu ahmaklığınızın bedelini hep birlikte ödeyeceğiz. Bunun farkında değil misin? Ertuğrul Bey'e neden bu kadar kin duyarsın abi? Ya Ertuğrul geldi başımıza çöreklendi. Yakında 3 tane alpıyla babamıza çökecek. Giderek daha da güçlenecek. O vakit bütün buraların hakimi o olacak. Bunu nasıl görmezden gelirsin? Hakimiyet kimin hakkıysa o alır abi. Rabbim bizi adaletinden ayırmasın. Çünkü tevhidin ruhu adalettir. Adaleti bir kez bile incitirsen gök kubbe başımıza yıkılır abi. Başımıza yıkılır. Sonra ne beyliğin kalır ne de tören. Pazara çalışmaya giden hatunlarımızın emniyetini Alplerin alması içimi çok rahatlattı oğul. Eyvallah ana. Simon'u biraz ürküttük. Lakin bizden korkması iyidir. Düşmanın yüreğine bir kez korku saldın mı? Gayrı nice zaferi pusatsız kazanırız. Beyim bu oyunlar ne vakit bitecek? Simon'un vaftizi Yahya olduğundan şüphe ederim Halime Sultan. Lakin arkasında kimler var? Niçin buradalar iyice öğrenmeden harekete geçemeyiz. Dediğin gibi Haçlıların casusu Simon'sa sultanımızın casusu olarak belirledi. Doğan'ın peşinden koşacaktır. Biz de o vakit yapmamız gerekeni yapacağız. Beyim bu oyunlar sanki bana hiç bitmeyecekmiş gibi gelir. Bitecek Halime Sultan. Bitecek. Kendi devletimizi kurduğumuz gün, sancağımızın dalgalandığı gün bitecek. Lakin Rabbim daha büyük oyunlar için indi bizi terbiye etmektedir. Oyunları gördükçe geleceğe dair ümidim artar. Nasıl yani beyim? Buradan İznik'e kadar karşımızda hiçbir güç yoktur. Eğer Karacahisar'ı fethedersek oradan Söğüt'e kadar gideriz.
Söğüt'te de sancağımızı dalgalandırırız. Neden Söğüt Bey'im? Söğüt her yere hakimdir artık bey. Söğüt'e hakim olan istihbare hakim olur. Gecenin karanlığını bizim imanımız aydınlatacaktır. Yeter ki biz yeise düşmeyelim. Yeter ki ümitsizlik zindanına hapsolmayalım. Peki ya Turgut Alp Bey'im? Değerlimizdir. Başarımızdır. Düşman safındadır. Benim tanıdığım Turgut Alp bir oyun içindedir artık bey. Yoksa onun canını burada alırdım. Her şeyi affederim artık bey. Lakin ihaneti asla. Ne bana ne de abime yük olmadığını bilmeni isterim Turgut. Günlerdir bir anımsın başımdan ayrılmadım Maria. Lakin artık size yük olmak istemem. Yarından tezi yok buradan gideceğim. Nereye gideceksin? O bana sırtını döndün. Kime kimsen yok. Merak etme. Başımın çaresine bakarım. Abimle konuştum. Eğer isterse burada kalıp benimle birlikte çalışabilir dedi. Onun gibi yiğit bir savaşçıya her daim ihtiyacım var dedi. Maria. Ben bir savaşçıyım. Alp'im. Elimden de başka bir şey gelmez. Simon gibi büyük bir tüccarın da işine yararım. Her yer eşkıya kaynar. Haraç isteyenimiz eksik olmaz. Tahsilatlarda sorun olur. Tahsilattan döndüğümüzü anlayan eşkıyalar baskın yapar. Altınlarımızı çalar, adamlarımızı öldürür. Velhasıl ticarette bir savaş dersim var ya hatun. Ne olur kal. Başına bir hal gelsin istemem. Eyvallah. Bir süre daha kalacağım. Abim buna çok sevinecek. Gidip hemen haber vereyim. İyi geceler. Sana da.
beklediğin haber geldi Üstad Simon. Ebu Nakkaş. Ne diyor? Vakit geldi der. Her zamanki yerinde seni beklermiş. Turgut ne oldu? Seninle çalışmayı kabul etti. Güzel. Filip'le beraber olayı yiğit. Yarın ilk tahsilata gitsin. İşi öğrensin. Emredersin Üstad Simon. Konya'nın casusu Ebu Nakkaş. Kim bu adam? Kim? Sağ olasın başım. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun. Öyleyse mi? Bismillahirrahmanirrahim. Ertuğrul Bey'i kazanıp gücümüze güç katmaktan başka yolumuz yoktur. Konstantiniyye'den Çin'e giden bütün mallar bu topraklardan geçer baba. Buraları eline geçiren altının da gücün de tek sahibi olur. Yeter ki bölgeye istikrar gelsin. Senin sayende er ya da geç bu topraklar başı bozukluktan kurtulacak baba. Haklısın kızım. İstikrarı ancak biz temin edebiliriz. Lakin önce kendi içimizde bir ve diri olmayı bilmeliyiz. Bu yüzden size büyük iş düşer. Ural'dan da, avradı Çolpan'dan da gözünüzü ayırmayın. Bir hata yaparlarsa felaket olur ve hepimiz altında kalırız. Merak etmeyin baba. Aslan bacım da ben de ne gerekiyorsa yapacağız. Müsaade var mı beyim? Gel Batuhan. Ben emretmişsin beyim. De bakalım Batuhan. Ural Bey'in tekinsiz işlere bulaşır mı? Elini ayağını bağlamışsın beyim. Gözüm üzerindedir. Bir yanlış yaptığında ilk yapacağını biliyorsun. İlk size diyeceğim beyim. Git
Önce Batuhan'ın bıçağını kullandı. Ardından Ertuğrul'la anlaştı. Bütün bunların altından Simon çıkar. O bir tüccardır beyim. Tanrısı altın, ibadeti mal alıp satmaktır. Ne diye böyle bir fenalık yapsın ki? Öğreneceğim Çolpan'ım. Öğreneceğim. Sen pazarda gözünü dört açasın. Halime'nin de, Aslıhan'ın da attığı her adımdan haberim olsun. Merak etmeyesin beyim. Bir daha pazara asla ayak basamayacaklar. Müsaade var mı beyim? Gel Batuhan, gel. Ne edeceğini bilirsin değil mi? Yarın gün doğmadan yola çıkasın. Aman da seni bekler. Emrin olur beyim. Babam ne der? Kulağımın üstüne yatıp da seni gambazlamazsam kulağımı kesecekmiş beyim. Batuhan. Babamdan korkmuyorsun değil mi? Beyim, sen beni yetimken yanına aldın. Yiğit bir savaşçı yaptın. Ben can vermek için yetiştim beyim. Canımı vereceğim tek kişi de sensin. Bu sadakatini asla unutmayacağım Batuhan. Bir bakayım. Kalsın, al. Eğer bana oyun oynuyorsan o güzel gözlerini boyarım amanda. İçinde 100 altın var. Niçin bu? Yapacağın hizmetin karşılığında küçük bir diş payı. İş bitiminde 200 daha alacaksın. Kime hizmet edeceğimi bilmek isterim. Hatırlı bir müşterim değil. Ama onun kim olduğunu yalnızca ben bileceğim. Eğer paramı alamazsam gelir seni bulurum amanda. Paranı alamazsan beni nerede bulacağını biliyorsun. İş ne? Gel benimle.
Bey'in kızı. Halime Sultansa Kayı Bey'i Ertuğrul'un avradı. Sultan Alaaddin'in yeğeni olan kadın. Ta kendisi. İnşallah ortaklığımız bereketli olur. Niyetler salih olduktan sonra akıbeti de hayır olur elbet. Buyurun hatunlar. İşsinin Francisco. Bugün yanlarındaki korumaların sayısını hangi yolda kullandıklarını öğren. Yarın da pazara gelmelerini engelle. Limanın etrafını iyice sarsınız. Kuş uçmayacak. Hadi bakalım. Hadi. Baş. İş yarın bitecek. Hamsi kadın. Buyur. Sen de limanın içinde misin? Evelallah Bamsı Bey. Maşallah. Benim bir işim vardır. Hemen görüp geleceğim. İyi git sen hallet işini. Meraklanmayız. Eyvallah. Eyvallah. Hatunlar hazırdır Halime Sultan. Çavdar Obası'nın ve Kayı Obası'nın çalışkan hatunları. El emeği, göz nuru kilimlerimiz gayrı bu tezgahlardan tüm cihana ulaşacak. Bereketi ise obalarımızı şenlendirecek. İki oba bir oldukça bu tezgahlar işleyecek, işledikçe de obalarımız gayrı kıtlık yüzü görmeyecek. İnşallah. Vakit bir olur. Alın terimizle çalışma vaktidir. Allah Rezzak isminin hürmetine bereketimizi daim kılsın. Amin. Aslan Hatun ve Çolpan Hatun da bundan gayrı tüm sorunlarınızla ilgilenecekler. Kilimhanedeki ilk günümüz hayırlı, kutlu, bereketli olsun hatunlar. Haydi kolay gelsin. Tıpkı kocası Ertuğrul Bey gibi. İyilikle bunlar da aileden geliyor sanırım. Sen de kocanla sürekli kaybetmektesiniz. Savaş yeni başladı var ya. Sen daha Türkleri tanımamışsın. Hem öğrendim ki gönlünü bir Türkiye kaptığın güzel misin? Haklısın. Din değiştirip aralarına girmediğim için bu dediklerini bilemem. Hoş geldiniz. Misafirimiz kimdir Çolpan Hatun? Ben bu pazarın sahibi Simon'un kardeşi Maria. El emekleriyle pazarımızı renklendiren bu yiğit kadınları yemeğe davet etmek isterim. Hacı Simon ve tüm pazar tüccarları adına hepinize hoş geldiniz derim. Selamünaleyküm kardeş.
tahsilata çıkar. Kayılar senin bizimle çalıştığını görmedikçe yakandan düşmeyecek anlaşılan. Sen bunlara hizmet mi edersin? Yazık ettin yiğitliğine. Canını sıkma Turgut. Bağımsız seni anlayamayacak kadar körpe. Hadi. Yemeğini bitir ve yola çıkmadan evvel biraz dinlen. Kardeşim. Ya sen ne anlatırsın da bu camış konusu anlamaz. Hay kardeşim benim. Hay kardeşim. Değerli ikramın için minnettarız Maria Hatun. Biz buraya her vaziyete hazırlıklı geldik. Lakin töremizde ikramı geri çevirmek yoktur. Evvela tezgahlarımızı kurup düzenimizi oturtmamız gerekir. Peki Halime Hatun. Bir şeye ihtiyacınız olursa hatta olacağım. Kolay gelsin. Aslan Hatun, Çolpan Hatun. Gayri desenleri hatunlara vermemiz gerekir. Hakkından Halime Hatun. Lakin sonrası için de konuşmamız icap eder. Bu imkanı kullanıp Türklerin şanlı desenlerini tüm saraylara ulaştırabiliriz. Müşterimiz Franklerdir Aslan Hatun. Türkleri görmekten pek haz etmezler. Alırsınlar Çolpan Hatun. Bizi görmeye alırsınlar. İmdili kilimlerimizle fethedelim saraylarını. Sonra Ertuğrul Bey gibi yiğitlerimiz de kılıçlarıyla fethederler. O vakit bırakalım da yiğitlerimiz işini yapsın Aslan Hatun. Biz de işimize bakalım. Desenlerin yarına yetişmesi gerekir. O vakit gün batımından sonra da çalışır, yetiştiriveririz evelallah. Bizim erken çıkmamız icap eder, akşama toy var. O halde isterseniz Aslan Hatun da sizinle gelsin. Gece çalışırsınız. Malları yetiştirmeniz gerek. Başımızın üstünde yeri vardır. Babamın haberi yoktur. Gelemem. Ben söylerim Aslan. Malları yetiştirmek için gece gündüz çalışmamız gerek. Gece desenleri çıkarıp işimizi hızlandırırız.